Mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho muherereye. Bakunzi bafasha Burundi TV, uno munsi wa kane itariki 30 ukwezi kwa 12 ariko Kigarama mu mwaka wa 2021, abakunzi bafasha Burundi TV basubiriye gutanga imfashanyo y'ibifungurwa ku yindi miryango 60. Izo mfashanyo zikaba zigizwe n'ibiro 300 by'umuceri byatwaye amahera angana 750,000 y'amarundi, ibiro 300 by'ibiharage byatwaye amahera angana 360,000, n'ibiro 300 by'ubufu bw'ibigori byatwaye amahera angana 400,000 n'amafaranga 5000 by'amarundi. Byose hamwe bikaba ari ibiro 900 by'imfungurwa byatwaye amahera angana 1,515,000 by'amarundi. Muri abo 60 bagizwe n'abapfakazi, ibimuga, abageze mu zabukuru ari ba ntahonikora, umwe wese akaba yahawe ibiro 5 by'umuceri, 5 by'ubufu bw'ibigori, eka na 5 by'ibiharage. Turabaramukije mutama wanje. Ndabaramukije jewe mutama Matayo. Hanyuma rero umunsi uri hejuru ni n'akanyamuneza nangere kubona ahantu dukoraniye hari abantu bariko baradufasha turonke ibyo dufungura twebwe abantu b'abakene b'abasaza. None iri terambere turipfuza ko ryorama, kandi icyo twokwipfuza nk'umukuru w'igihugu igihe yotwumva yogira icyo aterereye kuri iri shyirahamwe kugira ridushyire mu ridufate mu mugongo mu bintu bikomeye. None rero twe turipfuje ko yogira ingufu umukuru w'igihugu afate mu mugongo iri shyirahamwe naryo rero ryongere riduteze imbere turonke icyo dufungura n'uko turaza. Amen. Bo jewe rero nitwa Kabwa Yohani, ndakengurukiye iri shyirahamwe ryacu rize gutabara abaruswa. Je ndi umutama singira ico nihereza, nta na kimwe abanze bose barampeze ko. None je nshimira Imana ko bangaburiye. Muze muhore mu gihugu gutyo nyene, abariko mukora tugira amahoro. Nasasagare. Murakoze mutama, nawe amahoro y'Imana yamani nawe aho muri hose. Amen. Amen. Oya, muzonezerwa cyane ku munsi ukurikira. Iyi ni intango gusa. Ariko ibiryoshye ni byinshi turiko turategura. Ndabaramukije muvyeyi wanje. Mwaramutse neza, muragize neza. Imana ibahezagira, ibongera imigisha, muzohore mutwibuka n'abandi bose mubibuke. Murakoze, Imana ibahezagira, turashimye. Imana ibahezagire, mutwongere mwongere musubire. Murakoze cyane, ego. Mwaramutse, ndabahaye bwakeye bavyeyi mudukunda cane. Muze mugume gutya mutwibuka iminsi yose kuko turakenye. Muri ababyeyi, muze muradutabara. Imana ibahezagire, muronke byinshi byo musigarana ibyo muduha. Murakoze, Imana ibahezagire, amen. Amen, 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 murakoze. Amahoro neza, murakoze. Imana ibahezagire rwose. Amen. Aho muroza muraca hose. Amen. Ibongera umugisa. Amen. Mwongera mutwibuka. Amen. Gusa ko mumpaye ubunane, Imana ibahezagire, ibongere imigisha, amina. Amen. Yego, murakoze, murakoze, Imana ibahezagire. Amen. Jewe ni ukuvuga byinshi ntibinkundira, hari aho mfata ururimi. Imana ibahe imigisha ku kuntu mudufunguriye. Yego. Muze muhora mwama mwene uko nyene mutwibuka. Yego. Twebwe turi ababyeyi banyu, ni uko Imana ibaha imigisha. Ndabaramukije muvyeyi wanje. Murakoze n'ejo na hirya y'ejo muromere uko nyene, mwibuke ababyeyi banyu babibarutse, muze murabakiza uko nyene, ntimutwibagire. Ntacyo twifashije na twebwe ngaho dufashwa na mwebwe. Murakoze, Imana ibahezagire. Amen. None mugamba bibi wanje, uyo wese yagize ico yitanze kugira ngo ako kabonetse uno munsi, umubwiye iki canke umusabiye iki? Ndamusabiye amahoro, akomere, agire ibyo aroza araronderera ababyeyi biwe. Murakoze cyane. Amen, amen, amen. Imana ibahe- Wowe wese uha aho uri hose ukaba ufise uburyo Imana yagushoboje, mugabo akaba atana kimwe utarakora, ndaguteye akamo yuko nawe wogira icyo ukora kugira ngo aya mahoro, imihezagiro, iyi migisha y'aba bavyeyi iguyamane, igusanga aho uri make ejo n'ejo bundi witavye Imana. Murakoze. Ndabaramukije mama. Murakoze mwana, kundamutsa, ndabaramukije, ndabashimiye cyane mwana ko mutugiriye neza. Imana ibahezagire, muzoronke umugisha. Amen. Igihe cyose mwama mufise gene mutabara abakene. Murakoze cyane mwana. Nikebanuranye, Imana iguheza girema umugisha y'Imana n'umugisha nawe cyubahiro. Imana ibandanye. Nkaba nteye akamo wowe wese aho uri hose utaragira icyo ukoze kuri abo bose bageramiwe, gira icyo ukoze, amahoro y'Imana gusanga aho uri, imigisha y'Imana igusanga aho uri, imihezagiro y'Imana ikwameho. Hama wowe ukaba utarakora subscribe, tugusaba yuko woyikora, uteze imbere igihugu cyawe, uteze imbere abawe. Hama uriko uradufata ano masanamu agushikire asukuye, aryoshye. Ni Isa Salum Trench kuri micro, akaba ari Bizimana. Fasha Burundi TV ibifurije amahoro y'Imana n'imihezagiro yayo aho muri hose. Murakoze.